Iti panagtultuloy ti kangrunan at damag, iti damdamag Cordillera. Nasurok sa ngagasot a PUV ken PUJ driver manipud iti Mountain Province. Tinaipayan iti sag 5,000 pesos sa tulong pinansyal manipud iti DSWD. Dayta kenda dumapaya damag iti region, isang bahay ni Anjel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, 117 a PUV ken PUJ drivers manipod iti 7 a munisipyo ti probinsya. Ti imawat iti sag 5,000 pesos a cash relief assistance manipod iti Department of Social Welfare and Development Office. Babaen iti assistance to individuals in crisis situation. Sigon iti ahensya, 570,000 pesos ti pondo a nailatang para iti umuna a payout. Nagyaman mo't ni Manong Agustin iti ahensya, gapo tadakkel at tulong daytoy kada kwada. Agyaman ak, tati naawat kong ayuda, mausar ko iti dakil nga katulungan para iti fuel. And of course, no, dati soprana for the family. Salamat. Kabetan na, nangisayang ka ti DILG Mountain Province kan Sagada Municipal Engineering Office, iti final inspection iti panakapabaro ti Farm to Market Road iti Barangay Tutupan Sur, anang marka iti kaunaan a fiscal year 2025 Local Government Support Fund, Support to Barangay Development Program Project ang nakompleto. Ti proyekto ket napondohan iti 2.5 million pesos, adakkel ti panakapasaya at ti kasasaad ti kalsada, iti uneg ti barangay. Babaen iti daytoy, manamnama ati proyekto ket mangpasaya at iti accessibility ken mobility dagiti umili, ken mangpasaya at iti naparpartak ken epesyente at transportasyon dagiti produkto ti agrikultura. Iti Baguio City, nagbalaag ti lokal a gobyerno iti publiko kalpasan ti report iti mapagdodwaan alugan ngagpamarangkas ride-hailing service provider tapno maalukoy dagiti pasahero. Sigon ka ni Mayor Benjamin Magalong, nakaawat iso na iti impormasyon nga adda dagiti umili a nabiktima iti agpampamarang akamang tinasao a service provider. Modus dagiti suspekto masideg ka dagiti pasahero nga agururay iti pagluganan da. Kanidjaya dati pagluganan da kadagitoy gaputa kamang da iti nasao a grupo. Uray awan ti booking an naawat da manipod iti pasahero. Sigon iti Baguio City Police Office, suksukimatan dati report. Binalakadan ti mayor dagiti commuters nga agbuklaeng iti lugan babaen kadagiti official apps. Veripikaran ti detalye ti lugan ken ti driver sakbay ti panaglugan. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.